Tei chini Tipra Mothani naharmung puilao tamo tongmani? Tei tabuk chini Tipra Mothao chini Tipra dophani bagwi bahai khe samung khlaijagwi tong? Tei chini bisingo chwng je swkangni je soi soi khe bwkha bai hamjak lai kuthum kurum kuthum wnglaimani, je chini thansani boyar sipmani, a thansani hamjakmung tabuk to de tongkho na kwrwi wngwi tongkha? A kokno twino ang tini Facebook live o phaio. Tai puilao no ang sai rina naio, obo ani sompurno bektigoto bepar. Tai ang obo sara Tipra ha gwnangwi no chini Tipra Mothani, Tipra dophani, ek kothai chini Tipra dophani je tabukni present o choli tongmani, amo hai rokno observe khlai naimani, ani observation o je phaimani, abono norok bai ang share khlaina naimani si. Puilao no kebo jodi no ani kogo jodi no kha nangjagwi tongo ba ani kogo bwkha dukhu nangwi tongo khe ang norok thani puilao no nakar sano. Tamo khe ang o kokno sanani naio je tini baksa baksa chongwi manano je o kok samani bai chini khoti da wngno ba chwngno chajakya wngwi da, chini dolno hamjakya wngwi da. Dol hwn sanani thangkha hwnkhe chwng Tipra dopha ni thansa, obono jottoni kotor bodol, obono karwi tei kebo tei kuno kotor bodol kwrwi. Hwnkhe tei kaisa kok tabuk je, tabukni je present o choli tongmani, tabuk je choli tongmani chini je tini Tipra dophano twidulnairok baksa baksa, ang jotono sana thangya, baksa baksa chini Tipra dophano twidulwi tongnairok, borokni twidulmao kaham da wngwi tongkha, hamya da wngwi tongkha, abono chwng cherwi nailaikha hwnkhe tabukbo chini jora tongkho romwi narwknani, tabukbo thumwi rogwi khachrebwi narwknani jora tabukbo tongkho. Phiyaba obono chwng negative o twlangwi, bodo obo hai sai tongnai, bini tamo bokhai bwswk jora nan tan salaiwi, chwng bai chwng kok banglaiwi tonglaikha hwnkhe chini o thansa bainani jora aswk kwrwi. Chwng nainaikha chini puilani simi jephuru chwng Tipra Motha songchanani swkang chwng jephuru nainaikha hwnkhe Tipra dophano thansa khlainani bagwi Tipra Motha party songchanai hinwi to chwng khlai laimani ya. Srai srai kok jeta. Chwng jephuru chini o jagao CAB, actually, cholo paltai hinmani jora 2018 o abo kwbangma kok, a kokno waire wai sajak, ang bagwi sana thangliya. Chwng chini bhagyo rok da kisaswk paltaino hinwi cholo paltai hinwi 2018 o paltaini lekha. Bhagyo phat khe paltaijakma nukliya. Jirania Madhobari o chini borok rok CAB ni against o choba khlaina thang tini o gulli masa kha. Gulli masa mani yagulo chwng aroni divert wngwi phailai. Chini bubagra bo haino aphuru o kok kwbangma bar saka, hai phano tei waisa tini sasini bubagra bo haino Tripura Pradesh Congress Committee ni tongmani, All India Congress Committee ni bo sodosyo tongmani, amo hai jagani bo o chair no, o post no, a power no khibiwi phaiwi puila jati ulo party hinwi songchawi himlaikha thansani yapri. Aboni pore o chwng Tipra Mothano jephuru Tipra Mothani bisingtwi Tipra dophano thansa khlainani hinwi Tipra ha gwnangwi chwng guri lai phuru, aphuru kaisa NGO tongmani. Hwnkhe chwng NGO khlaimani bisingtwino sara Tipra ha gwnangwino chwng aphuru thansani khorangno pihari rilaikha, thansani yapri selaikha. Thansani yapri selaimani jorao chwng aswk borok to kwrwi kho. Hwnkhe jotono no belai kheno paiphlaiya hambai ma rio, tabuk chwng bai a jorao chwngno kwbangma borok kebengnai tongmani, tamogwi hwnkhe aphuru BJP IPFT ni belai kheno kwrak jora, kwrak phan bai samung tangwi tongmani jora, sorkar gothon khlaijak jora. Hwnkhe ang bagwi BJP IPFT sorkar tong twtwi chwng kwbangma jagao chwng thansani khorangno pirna thangtani chwng NGO khainani thangphuru kwbangma bororok bai chwng warning rijak kha, kwbangma bororok bai chwng hinjak kha, kwbangma bororok bai jatre pot sajak kha, kunu jaga thangwi toktharwi pairinai, kunu jaga thangwi bwtharwi pairinai hinjak kha. Hai phano chwng kiriya khlaino a jorao thwikhe thwijitwng dophani bagwi hinwi chwng bike rally khlailai, 21 din bike rally khlailai thani o kwbangma chini bororok kebo bike riwi, kebo ba thok riwi, kebo ba sakno logi riwi choba khlailai phaikha. Hwnkhe a jorao kwbangma borokno tongo bengainairok, chak tabuk chwng bai baksano tongo, post kaham, pot kahamano tongo, borokno bo lamsogo, borok bo haino omo hai khe phaikha, kaham kok. Thansa chwng nango, abo se kok hwnkhe. Chwng a jorao chini khorang abono je kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyaui phaidi, thansani yapri chwng selai siwano, thansani yapri bai chwng dophano phiyok lai sino. Abo hai kheino chwng yapri selai phailai phuru belai kheno borok kisisa hwnphano borok twrwk, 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 twrwk khe yachak sogwi phaikha, lam sogwi phaikha, yapri manjulai phailaikha, hwnkhe abo hai kheno boyar kwtal sipchawi phaikha. Ar aboni bisingo social media a jorao bo haino chwngno belai kheno support khlaikha, logi rikha. Aboni bagwi social media no kaisa platform hwnwi ang chongo, je jorano swlaimung tubunani bagwi, jorao uansukmungno swlai rinani bagwi tabukni o jora hwnkha khe social media bo kaisa kaham platform. Hambai dara, joto kok kubui samani bagwi. Ei, tongori. चुप करना है, जल्दी करो। हम पूछ दे के रखा है। निकलो बाहर, निकलो बाहर। आ जाओ, आ जाओ। Anything है भाई। Kebo yang phai khan baire kok salai. Kisa current kwrwini bagwi disturb wng tongkha, Jorna James. Hambai dara, joto kok khulogwi sasidi. Au, sanai ang sanani chesta khlainai. Kaham do dara, Liliam Tripura. Motamuti kaham no, kaham no tongo. Tamo khe satok tokto, satok tekto, birman, amai rok kwbangma phaio, thango do, no matter. Topon Debbarma, IPFT ni borok rok no tabuk raja chajak puila ni motha khainai rok thailik rok jaksi. Au Topon takhuk salai ang kokno sanani bagwi no phaio tini. Agi je kwchwng kwchwng ha tei dophani bagwi samung khlai phainai khe tabuk tongo borono khlaijak belai dukhu nango. Au belai kheno nangmani kok. Nogo aswk laigra di hwnkhe. Au, tabuk main kok hwnkha khe ang a kokno no sanani phaimani, naidi chini bisingo bo jagao komti wngwi tongkha, bo jaga galti wngwi tongkha, bo jagao lama deraui tongkha. A kokno sanani naio, puila jephuru yapri sonai rok, puila yapri senai rok, tabuk kwbangma borokno samungo nangjakya, samungo khiklaijakya, samungo chukya, bini bukhuk muthupdi, bono kok ta saridi, bono o jaga borom ta ridi, bono bahai khe siklwgwi mannai, a chesta choliwi tongkha. Srai srai kok. Srai srai kok sasino. Aboni bisingo rwchapnairokni bisingo kwbangma chini bodolni bororok pogo, haiphano ang pokya. Tangwi male Tipra dopha no jephuru thansa khlainani hwnwi thansani khorang jephuru pirnani thango, singer rokni bisingo, rwchap kwrwng rokni bisingo puila yapri seui phainai chini takhuk Manik Debbarma. Manik Debbarma no ang paiphlaiya hambai rwo. Tangwi hwnkha khe a jorao kwbangma borok rajnoitik ni sikar ba rajnoiti ni kono kirima bai je BJP IPFT jut sorkar tongmani, a jagao ang khoroksa professional rwchabwi tongnai borok, ani bagwi kuno problem da wngno hwnwi kwbangma singer rokno agai rwya tongmani. Jak abo jotonino practical bai tongmani ba, borokno bo chwng hamya hinmaya. Tamo khai chini takhuk Manik Debbarma no ang pogwi maya. Mwnai takhuk nono ang tabuk bo hambai rwo. Jephuru bo Bubagrano aswk khe hamjakgo bo, Bubagrano aswk khe chajago bo, tei chini Tipra dophani thansano aswk khe chajago bo, se bo khoroksa o Tipra hani rwchap kwrwng hwnwi chosi chongliya na bo. Bo khoroksa Tiprasa hwnwi uansugwi bo aphuru puila chwng bai tabuk bo ano oro mangpili tongo, chwng bai baksa thansani phan ni je mari no twilaiwi bo chwng bai baksa bike rally o nongkhorkha. Tipra Motha aphuru party wngya khu, NGO si khu. Aphuru simi no chini takhuk Manik logi rikha. Tai abo hai khe kwbangma logi rinai borok rok tabuk kwmajak, tangwi kwmajak kwmale o elembago kaisa kok tongma hai. আমার প্রজারা জ্ঞানের অভাবে বিনষ্ট হইতাছে hwnmani hai. Gyan ni obab bai kwbangma chini je sagri tongnairok kwmaui tongbaikha, piring poroi wngwi tongbaikha. Tangwi himale baksa baksa bororok je puilani simi himwi phainairok tangwi tini kwmajak. Ang o kokno sanani ma thango, je ang nukmani abono sanani ma thango. Takhuk Manikno ang paiphlaiya hambai ma rio, a jorao bo phaimani bagwi. Hwnkhe tei kaisa bo aphuru rwchapmung kaisa bo swnamkha. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru, chwngno phiyokna bagwi khorang rikha Bubagra hinwi je rwchapmani a gan. Abo bai kwbangma juice tubukha chini borokni thani o. Chini borokni thani juice tubukha, chini borokni thani phan tubukha. Hwnkhe abo hai khe chini takhuk Manik Debbarma bo bini chaitokmung baino, bini sakni rang puisa bai, bini uansukmung bai bo a rwchapmungno swikha. Chwng chini dophao bebakno nango, tam kwrwng, rwchap kwrwng, kok sa kwrwng, him kwrwng, twidulna kwrwng, naikolna kwrwng, kharak rina kwrwng. Chwng jotono no nango. Aboni bagwi are bo kaisa kwrwi khe kunu wngya, bad de hwnwi hinlaimani. Abo khlai khe hwnkhe wngya wngwi thango. Tabuk bo ang muitu tongkho, a rwchapmung release khlainani bagwi chini takhuk Manik Debbarma, bini belai khorang kwtwi chini Tipra dophani bisingo rwchapmung kwrwngni bisingo. Hwnkhe bo rang puisani belai wngjakya, ang bo ang rang riwi khaikha, a kok to sanani thangya. Tamo khe bono ang bini nogo thangkha ang. Takhuk Manik ni nogo ang thangkha. Thangmani poro ani je mansak jora twi himnai o rwchapmungni bagwi nwng je mansak khoksa khoknwi ani je mansak jora twi omo samungo kisa swk phano nangthung hwnwi o rwchapmung ni bagwi hwnwi ang bono je ani mansak jora twi ang pocket o je kulokmani bini a rwchapmungno release khainani moto rang rinani ani khomota kwrwi riwi rijakya, bobo nangya. Tamo khe bo dophano hamjagwi, bubagrano hamjagwi a rwchapmung bo bini bai bo tikhlaikha. Obo hai kheno chini Longtorai Valley rogo bo haino ang tini ma sachini do, saya hwnkhe hwnkhe wngliya. Kwbangma kokno chwng sanani nango, saya khe bo wngya. Kwbangma din saya soi tongkha, baksa baksa borok sao, "Oi nwng ta sakudi, soi tongdi, soi tongdi, khalokdi, khalokdi, khalokdi." Au, khaloknani kok jodi no ano kebo sanani thango hwnkha khe, ang jora jora sak sakno uansugwi naio je, ang hai khaloknai borok kisa kom no tongo hwnwi se uansugwi naio ang khai. Ang hai khaloknai kisa kom si tongo hwnwi ma chongo. Tangwi himale Tipra, tabuk chini local leader rogo ba tabuk je phainai rogo baksa baksa borok rok gosinani naiya. Je nwng tam khaikhe ba dophani bagwi. Ang chini takhuk Niren oro tongo, bono ang hamya sanani thangmaya, bujilaimani bul phano wngwi mano. Prai somoyono ang, chwng obo kaisa muituni kok ma sao na. Ang jephuru chwng Tipra Motha, jephuru NGO tongphuru, 19 din bike rally khlaiphuru, hadulwi bodulwi machalai khlailaimani muituni mangpli rok hwnwi rikha hwnkhe, bo ano aro comment khlai paio praino. Mane comment khlai paio je, chini le, ani le wngko pen drive se duita tinta pung khana. Dophani samung tangwi phaimani, dophani bagwi kosto khai phaimani, bono ang hamjago, bo dophani bagwi samung khlai phaimani bagwi. Tamo khe a jagao ang bono ma swngkha, "Acha, nini duita tinta pen drive jodi no pungo wngkha khe, abo to kaham kok. Ang muitu manwi muituni mangpili rimani le nini kuno khoti da tong?" hwnwi ma swngkha chini takhuk Niren no. Ang chini takhuk Niren Tripura no. Bono ang tini oboni bisingtwi bo sanai, bono ang hamjago, hamjakma bagwi jephuru TSF khlainani, ang Facebook live o se kok sai tongo do, offline o saya. Ang wngko online o kok sai tongo jehetu, Facebook live o kok sai tongo jehetu, ang tatal kok sai maya. Jephuru chini Longtrai Valley o puila TSF ni unit khai rinani phuru, chini takhuk Sunil Debbarma, phuru GS tongmani TSF ni. Tei chini kwbangma takhuk song tongo a jagao, prai 20-22 jon rok wngano. 20-22 jon rok chini TSF ni, chini o jagani local chwng je aphuru naikolwi twidulwi tongnai rok, hinwi tongnai rok, chwng a jorao kisa misa chwng bai chwng rilai wngkolai chini oro ni TSF rokno songsanani bagwi aphuru Tipra Motha hwnwi kwrwi kho. Tangwi himale chwng Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society hinwi khaui chini society rokno songsanani bagwi chwng belai kheno chaitoklai tongmani jora. Hwnkhe TSF kaisa chini dophani student organization ni bisingo je jotto hodani borokno twidulnai hwnkhe kaisa student organization wngkha TSF. Aboni bagwi TSF no chwng belai kheno hamjago. Aboni bagwi TSF no hamjakmani bagwi Longtrai Valley o bo TSF no kwrak khe kaham khe songchawi rohornani hwnwi chini takhuk Sunil Debbarma songni team, chini takhuk Sunil aphuru GS, president hwnkhe chini takhuk tabukni je MLA, chini takhuk Biswajit Koloi, Biswajit Koloi. Hwnkhe Dumasora Bahoku Twisani town hall o puila TSF songchawi rikha, aphuru chini takhuk Niren Tripura no no president chongkha. Hwnkhe TSF rokno ang maisa rikha, aboni kok ya do, chini oro 21-20 jon phailaikha, borok bo yak yak songlaikha, chini nok nukhungni borok hai kheno, chini oro no mai twi chalai chwng thanglaiwi Longtrai Valley ni TSF ni unit no songchawi rikha. Bono ang hamjago jotesto, hamjakya ya. Chini takhuk Konna Mohon Tripura songrok, chini takhuk Brigu songrok, Brigu Tripura songrok, chini takhuk ah jagao tongo kwbangmani bumung ang tabuk muitu manbai sukya jak. Tobo tabuk khlailai tongo ebong TSF Longtrai Valley o actively samungbo khaino tongo. Hwnkhe tamo khe bo ano prai somoi no ang muituni mangpili hinwi muitu khlai rikha hwnkha hwnkhe bo ah jora prai no abo kok thesra sama hai do, kok biskara hai. Chwngbo khlai phaikha chini dui tinta pen drive pungkhana dophani samung khlaimani. Pungkha khe kaham kok. Ang le aswk pungri le maya, tamo khe ang je khlaimani open no khlai tongo, open no sawi tongo, ani o Facebook no ani je mangpili rok kisa misa je tongmani, kisa misa je tangmani, nini o chubachu khlaimani wngthung, nini dophani bagwi chirikmani wngthung, o jagao no, ani o social media o no jotto pen drive sen drive ani kuno kupulung kwrwi. Kaisa kuisu je samung tangmani o jagao no. Hwnkhe jorao abo haino wngo ta. Jak. Hwnkhe abo hai khlaiwi chwng jephuru teisa Tipra Motha, Tipra Mothano kwrak khe songchawi tisalaiyano hwnwi yapri selainani jorao chwng yapri laijaokha. A jorao sara Tipra gwnangwino borok kom. Chini Longtrai Valley o chwng jephuru Tipra Mothano songchai tubulainani hinmani jorao aphuru INPT merge wngya khu. Election ni swkang party o divert khaikha, aswk joto swbai sachuya phano kisa short short no sana thangana. Party o jephuru divert wngwi phaikha, divert wngwi phaiphuru ani nogo aphuru borok chwng kisisa no chini ani bike na Jojati Tripura songrok belai kheno logi rikha, chini Da Sadin songrok, chini wngkha Forgendro Marak songrok, hwnkhe abo hai khaiwi Khombo Kishore Tripura songrok, yang twisa twi himwi himwi phailaio, ang muitu mano pogwi thangya ang a din rokno. Hwnkhe twisa twi himwi himwi phailaio, o jaga kuthum laio, kok chap laio, kok chap laimani yagulo chwng bahai khe chini Longtrai Valley o TSF songchawi phaikha, TSF no rak riwi mankha, tabuk Tipra Mothano chwng bahai khaiwi rak riwi mannai hwnwi chwng jephuru samung tanglai phuru chini takhuk Khorendro Reang songrok, chini takhuk Hiren Debbarma songrok khaiwi chwng jephuru Tipra Mothano oro songchanani bagwi chini takhuk Jinet, chini takhuk Omen songrok jephuru phaio. Chwng aphuru o jagao bo kwbangma borok baino jatre bo thingjakha. Nongni bubagra tam khai mannai, nong bubagra thansa bwswk jora ni tubui manno. Jatre pot kok swnglainai rok swnglaikha. Abo hai khe kwbangma kok no tongo. Sanani thangliya jak. Chwng muphunka, muphunka. Chini o Longtrai Valley o Tipra Motha no, Tipra dophani thansani bagwi chwng samung khlai laikha. Ang khlaio ya do, ang khlaio hwnwi saya, nakardi joto ang khlaio hwnwi sawi sanaino nangkha saya teibo. Hwnkhe abo hai khe khlai lai phaikha, tabuk prai jorao no norok nugwi ya tong, nugya tong saimaya. Ang khalogwi no tongo. Ano kwbangma borok rok sao, "Khalok di, khalok di, khalok di," hinwi. Je ano khalok di hinai rok, norok ani jagao hwnkha khe norok le lok glak khamu. Baksa baksa borok no ang ma sao, norok je ano baksa baksa borok rok khalok di, soi tong di hinai rok, norok hwnkha khe hoito khalogwi manglak khamu, soi manglak khamu, ang soi no tongo. Soi no tongo, soi no tongkho, soi bo tongnai kho. Phiya ba chini je public rok soisugwi de manno, abo se kotor question. Kwbangma borok rok ani oro tabuk je samung khlainai, puila samung khlainai satok tekto, norjak, basijak wngwi tongnai rok, borok bo belai kheno kha bel laijak. Sudu ani oroni kok ya, sara Tripura gwnangwi no tabuk o samung choli tongo, o obosta choli tongo. Tangwi choliwi tong male jephuru je soi soi Tipra Mothani bagwi hinwi, Tipra dophani bagwi hinwi Tipra Mothani bagwi, Tipra dophano songchanani bagwi hinwi je himwi yapri sai phainairok tabuk borokno basijak, norjak. Tam bagwi o obosta phaikha hwnmale, Obono naikha hwnkhe chwng swkangni laibuma cherwi phaikha hwnkhe a jagao no jagao khoropsa wng phaio. Swkango naidi, thansa tabuk puila ya. Tipra Mothani bisingtwi puila thansa wngo obo hai ya. Thansa swkango bo wngkha, muya chanai, chakri chanai jotono thansa wngdi, kwchak hinya, kuphur hinya, thansa wnglai sidi hinwi thansa wnglaiwi a jorao nai naidi. Tabuk a jorao kuno abo hai kwrwi nini chini borom gwnang thangjak Nogendro Jomatia. Chini yango thangkha hwnkha khe borom gwnang Drau Kumar Riyang, Riyang bo tongo, Debbarma tongo, nini Samacharan Tripura hwnwi, Tripura tongo, nini Molsom Halam, jatre pot je jani ja tongmani, a jaga kebo Debbarma, Tripura, Riyang hwnlaiyawi, abo hai khe thansani yapri selaiwi ADC hano tubulai phailaikha seklai. Abo success, thansani success. Hwnkhe abo hai khaiwino kwbangma bodol tongmani jagani, kwbangma bodolno swbai tuk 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 bodol bangkha hwnkhe kok banglaio, chini dabi jagao sogwiya, chini khorang soi jagao sogwiya hwnwi abono swbai sukuruk laiwi. TUJS, IPFT, TNB abo hai khe swbai lai INPT hinwi swnam lai phaikha. INPT hinwi songchalai phaimani jorao bo obo haino wngkha je, tabuk le chwng thansa INPT khlai lai sinai. INPT khlai laikha, phiyaba a jorao tin bodol swbai phaimani jagani tamo wngkha, tini ani bodol no ang tubui phaikha hwnkhe ani link ni borok, ani link ni borok no se swkang ma tisagranai. Tei khoroksa tei kaisa background party ni phaijak tongmani, phaima khe thansa o no phaikha. Haiphano bwkha hwnkhe janija jaga o no kwlaijak tongkho. Janija songothono kwlaijak tongkho. Ani songothon ni borok no se ma tisagranai. Chwng je thansa hwnmani, o thansa ni songothon sabono rikhai, barja rikhai, sabono a jaga o kok sa rikhai, sabono a jaga samung tang rikha hwnkhe chini jottoni bagwi lab wngnai, abono uansuk yaui ani songothon ni borokno ang ma songchagranai, ani songothon ni borokno ang ma tisagranai hwnwi chonglai thani o tamo wngkha ani, ani, ani hwnwi khailaina thang tini o je area o swkango tongphuru public accept khlaiya. Abo hai leader no ang tabuk central level ni leader wngkha, district level ni leader wngkha, block level ni leader wngkha hwnwi ani sinimani borok, ani agini borok no se ang post ma rinai, pod ma rinai, public gosiya phano tongthwng. Rilaikha, post rilaikha, power rilaikha, khlai laikha je jani je ma thwng ting khlai lai, amang simang nailai hwnjak. Chwng swnamwi songchawi tubui phaimani thansa khai hakhe chopsa khe tubui ri phaimani no tabuk waisa waino aro kung chuklaina thang tini ang khlai mano, ang phai singo hwnwi sanani thanglainani naithani o tei khoroksano dabai rigana hwnwi khailainani thangtani o tabuk o porjayo sok paijak. Ban baitwi, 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 baitwi wngwi tongo. Kubui kok ang srai srai kok sao. Chini tabuk je sakao nukmani bai bisingni obosta belai kheno juda si, hor bai sal juda. Nodini twi kotor hai wngjak, nodini twi sakao wngkha khe nwng kaham khe lori man nukya. Ekdom kaham khe nugo. Bisingo hwnkhe speed si haino chung chat, chung chat thangjak, a obosta o choli tongo. A obosta o choli tongo. Tabuk, aboni bagwi tabuk bo jora tongkhu, tabuk bo jora tongkhu. Thasing ang samani, INPT jephuru thansa wnglaikha, ani level ni borokno se marinai, ani level ni borokno se marinai. Othocho tabuk je soi o tinta bodolno swbaiwi thansano hamjak sugwi phainai bini hwnkhe jaga si kwrwikha. Karon o bodolni phainai bobo bini link ni borokno age post marinai, pod marinai, haya khe ang mar glak hinwi chongo. Tabuk o tei kaisa phainai bodolni bobo haino ani link ni borokno se mariganai hinwi rimang rimang soi soi je thansano hamjak sugwi neutrally samung khainani bagwi hwnkhe jaga si kwrwikha. Chini Tipra Motha bo tabuk same obostha o kwlaijak. Same obostha o kwlaijak. Tabuk kebo INPT ni phaikha. Ani INPT ni borokno se ang ma naigranai. Public gosiya tong, gosiya tong ang saimanya. IPFT ni kebo IPFT background ni phaikha. Ani IPFT ni dol ni borokno se ang ma naigranai. Bono age ma rigranai. Jesa phano wng tongthung, public gosi tongthung, gosiya tongthung. Tini tei kaisa bodol NCT ni phaikha, ang bo NCT no se ma riganai, ang o bodol ni phaikha, ang o bodol no se ma riganai, ani link ni borok, ang bai agi samung khainai borok, ang bai agi samung khainai borok no se ma rigranai, abo se wngwi thanglai sio. Hwnkhe o chini jottoni bagwi samung tangnani bagwi hwnkhe jaga kwrwi kha bakmang bakmang. Kok sana ponto si jora si kwrwi khe bo. Tini ang kok ma saya hinwi samani kok ya to. I jorao khe ma ma sao, dukho nango, i nabo nango. Tangwi himale kok sana muchungwi dukho nangmani kok ya. Jephuru Tipra Mothano 21 din bike rally phuru, jephuru Tipra dophani thansani khorang pirmani jorao, Umakanto Tripura 49 samununi kok to sawi si lab kwrwi kha. Chini takhuk Umakanto Tripura, nwng o jagao kok sabai kha. Belai kheno kha khammani kok. Chini takhuk Umakanto Tripura songrok jephuru Tipra Mothano samunu hai jagao songchawi tubunani phuru case chalai kha, satok tekto wngjak kha, mantwi mayatwi borok kisisano oro thango, uro thango khe thumlaiwi thansa khlainani bagwi khaburum lai kha. Chini takhuk Umakanto songrok bo haino tabuk cherjak ya, samungo nangjak ya. Obo hai ya, chini sudu takhuk Umakanto ya, Tipra ha gwnangwino tabuk o obostao choli tongo. Tabuk bo jora tongkhu. Norok kunu kha hamya tangdi, ang IPFT no hamya hwn samani ya, INPT ni phainai no hamya hwn samani ya. Chini a thinking, chini a uansukmung khibi ang hwnkhai belai kheno bejal tongo. Kubui kok nil, belai kheno kubui kok. Tini ang sanani muchungo, o kok sanani thango hwnkhai ma sao. Tini jodi no tabuk hwnkhai kwbangma borok rokno salai twidulna kwrwng phu, purkhawa neta phu, neta kwcham phu, angko boyosko neta phu, kwcham neta phu, bosara wnglak social worker phu. Hwnkhe jodi no borok aswkno twidulmani kaham hwnkha hwnkhe, aswkmano twidulwi phaimani kaham hwnkha hwnkhe, tangwi Tipra Motha phaiya sini swkang party office o wngko bank swnal kwswngwi tongnani ang khana. Ing jatiyotabadi khaio, kaham kok, hamjago, chwng norokno hamjago. Yaphangni simino jatiyotabadi dol khai phaikha. Regional party khalai phaikha, norokno chwng borom rio. Phiya twidulmani o galti to de tong. Groupism thwngtwini da chini bai yakung bai phai. Abono chwng ma uansuknai bwle, abono ma nainai bwle. Tini gosipan tongthwng, gosiyapan tongthwng. Chini Longtrai Valley o Tipra Mothano ang baithang songchawi phaiya swkang, twidulwi phaiyani swkang, ang twidulwi phaimani jorao ang no ma hwnano ani bisingtwi chwng twidullai phailaimani jorao, chwng kwswngwi tonglaimani jorao, chwng yapri selai tonglaimani jagao, oro kebo Tripura, kebo Debbarma, kebo Nuatia, kebo Riyang, kebo Halam, kebo Garu hwnwi keboni bwkhao phano kha kheklaimani kwrwi. Phiya tini srai srai kok tini nukjagwi tongo. Tini hinkhe nukjagwi tongo. Khaklaimani, kheklaimani nukjagwi tongo. Ang bwskangni salo teibo srai srai khainai. Ar thaisingo ang samani TSF no o Longtrai Valley o songchanani, rak riwi songchanani muchungmani ekta no karon sara o Tripura rajyo norok jottono cheri naidi. Ang kok sanani thangkhe kwbangma jora, kwbangma borok rok uaisu uisu, baksa baksa hodani borok rok hino je o dophangni bagwi kha nangwi kok sao, nijini jatini bagwi simi kok sao. Ihi, chini jati tabukbo chwng siya kho, baksa baksa borok rok ano sao, ang hoda dophani kok saphuru hwnkha khe no praino hinlaio. O kok mang, kok mang kwcham kok, tangwi obo aswk ma sakha. Chwng mai chama hai nang tongo hoda bai dophani kokno. Hoda bai dophani kokno bujiyani bagwino tabukbo kheklaijak, khao kheklaijak khu. Ang hoda bai dophani kok sakhai koyekjon leader rok mar khaino khibui rwchajakma hai wngo. O kok puilani simi sawi phaimani tabukbo thakya kho bini o hoda dophani kok hwnwi. Tini o hoda dophani kok srai srai saimamani nangkha khe kebo leader kotor kotor rok tabuk Tiprasa dopha, Tiprasa hoda hwnwi salai glak khamu. Borok dopha Tipra bwsa salaina nanglak khamu. Tini Debbarma, Jamatia, Nuatia hwnwi kha kheklaina nanglak khamu. Nanglak khamu. Ang o kokno onek bar sanani chesta khaikha. Chini o jaga o kesa kereng tongkha. Tipra rajyo o, Tipra ha gwnangwi no kesa kereng wngwi tongkha. Abono chwng swbainani nango. Tini chini o 48 Koromsora Assembly o bo haino chini oroni tabuk je bortoman MLA, ani sala no kwlaio, ani buprang no kwlaio, haiphano MLA, MLA wng thangkha bo. Jephuru ang o jaga o tubui, obo kunu dukho ni kok ya, ang tini belai proud khaio. Chini MLA Tipra Tipra hani bisingo jottoni chwrai bo, jottoni samung kaham khlainai bo, ebong chini o 48 Koromsorani bumungno borom tisawi bo ha kotor, hayung kotor gwnangwi bo nihinjagwi tongo. Abo bini, chini bagwi sunam, chini bagwi borom. Phiyaba songothon chaloknani jagao tamo wngwi tongkha, ang bujiwi maya. Kwbangma bar ang bono saka, Paul, MLA phano ani buprang ba, angbo buprang hwnwi khatorwi sao. Tam bagwi himale obo ani sajokjak bagan ma haino. Ani jagao bo wngmani ang belai kheno khusi. Ani kuno dukho kwrwi. Ani kuno dukho kwrwi. Bo politics bai kuno kwrwng ya kho, ang jephuru o jaga Tipra Mothano sajogwi phaiphuru. Aboni bagwi jorao angbo muchungo. Paul, o jagao omo hai deraui tongkha na. O jagao oboni bagwi naidi khoti wngnani chances nukjagwi tongkha. Kisa kok salai nwng phaidi hingkha khe bo belai kheno samung pailaiya wngwi thangkha. Samung, administration o belai pailaiya wng thangmani bai. Kwbangma jorao ang koyekbar call khaikha, Paul, kisa kok salai nwng phaidi. Wngya khe ba nini oro kok salai nwng, wngya khe ba ano oro kok salai nwng. Kwbangma jorao no bo pailaiya no ang nugwi tongo. Kwbangma jorao Delhi, kwbangma jorao bo phatar hao. Hingkhe oro waisa Agartala, obo bo daitto, obo bo daitto, yang district ni bo president wngmani bai belai pailaiya jamela. Phiyaba ang nai naikha, tam bagwi obo hai wng, obo le ang bo buji manya wngwi tongo. Belai samung kaham khaima bagwi hambai rwo. Tam khe buji manya wng tongo, bo ano jora riwi maya. Ang bai kok salainani jora riwi maya. Prai jorao no ang naikha, bo jora riwi maya. Kumui malaiya no kok salaiya no. Ang ayangni phaikha hingkhe sawano, hingkhe tei call bo khlai manliya bo. Belai pailaiya ni bagwi wngkha na, tam khe ang nugwi tongma ba, obo bai thangtwi thangtwi wng tongmani. Abono kiriwi ang bo tabuk oroni guardian, 48 Koromsorani guardian ba. Tini ang o jagao kisa ma saka, naidi obono negative o ta talang laidi, chwng obono positive o tubukha hingkhe chini bagwi positive no wngnai. Hingkhe chini YTF ni president bobo nai tongo jehetu chini takhuk Suraj, nono bo ang obono koinani nainai je, je jagao phano chwng chini youth rokno songchawi rak riwi tisanani hingkha hingkhe, je jagao kwcham leader Tipra Mothano songchawi phainai a leader rok tongkha hingkhe, borok bai bo norok jorao jukti khaidi. Bo youth ya hwnphano, bo youth no songcha khai, bo youth no tisakha hingkhe, bo youth tamo samung khai tong, norok ground report bo kisa nahadi. Cross report bo kisa nadi, abo hingkha hingkhe chini bagwi belai kaham wngnai. Chini takhuk James, General Secretary ni YTF ni miyani program o hokuti sao phai nugwi thangkha, nai thangkha, bo je bujimani, norok salaidi. Hingkhe tini ang thaisingo samani kok, ao kok sanani rok jorao jora rijia hingkhe kisa dukho nangma hai bo lingo. Thaising samani kok. Jephuru Tipra Mothano puila NGO tongphuru, Tipra ha gwnangwi jephuru microphone gari o khaui, box khaui, mic khaui, chirigwi kok sanani phuru, "Oi da Portuis, nwng kok sagadi." "Uff, ang totoro yok suka, kok saimalai, kok sanani kosto wngkha, nwng sagadi," hingkhe, "Ihi, nwngno sagadi, nwng kok saga hingkhe, borok kha nango, borok bwkha phirogo, borok bwkha kiphilu, hing kok sagadi." Sara Tripura gwnangwi oro thangwi bo kok sanani, oro thangwi bo kok sanani, oro thangwi bo microphone romnani, oro thangwi bo kok sanani, oro thangwi bo chiriknani, oro thangwi bo rwchapnani, oro thangwi bo kha bacharinani, abo hai khe imang da Poritos, da Poritos, da Poritos, da Poritos. Sudu ani kok samani ya, ang ani wngwi sai tongmani chini takhuk Suhel songrok tongo, chini takhuk Ronel songrok tongo, chini takhuk David Murasing rok tongo, kwbangma borok no tongo do. A kokno ang sana thangya, ani no ang sai tongmani. Hingkhe tabuk hingkhe jephuru ni simi Tipra Motha songchawi phaikha, party hini chengwi phaikha, kuno wngkha moncho o kok sajaknai hingkha khe Poritos Debbarmani jaga kwrwi kha. Hatai kotoro jephuru ang muitu tongo, hoito kebo muitu kwrwi na. Hatai kotoro jephuru chwng lahar kasu laikha. Bubagra aboni poreo nini hinjagwi thangkha. Lahar kasu laimani jorao bo ano option rijak kha. "Oi dara, tabukle borok kwrwi jora nwng kisa kok sana da?" hinwi swngo ano. Ang bumung sana thangliya. Khoroksa khoroknwi leader ano swngkha. Borok kwrwi, borok kuthumya kuphung achiri chiri. Hingkhe borok kuthumya swkang ba nwng kisa kok sana da sadi. To ang saliya kok do. Kok sana nango abo kotor kok ya. Tamo khai Tipra Mothano chengwi phaimani ba, imo bo muchungo si kubui kok jeta. Tabuk norok borok muchungma haino, jorao ani bo muchungma tongo ta. Ang bo sanani muchungo. Tangwi sanani muchung manle kwbangma borok rok ang ayang uyang thangphuru, amai panda rogo thangphuru hwnkha khe, "Oi dara nini kok khwnana bagwi chwng phaio. Nwng buphuru kok sanai nwng sadi do tini," ni ano salai bui kok kwcharo. Kubui kok se obo ang banogwi samani ya. Kwbangma program o thangwi ang omo hai sajak kha. Dara nini kok khwnawi chwng kha bachawi phaimani, Tipra Motha o join khlaimani, Tipra dophani thansani khorang nini bisingtwi chwng khwnawi chwng kha bachaui phaimani, tini bo nini kok khwnanani bagwi chwng phaijak, nwng kok sadi do hwnwi. Phiya ba ani bagwi jaga kwrwi abo borok sijajaya. Abo bagwi aro jaga kwrwini bagwino ang Facebook live o no live o hai teisa, teisa norok kok khwnana muchung khai norok bai kok sanani phai phikha, norok bai ang Facebook live ni bisingtwino obo hai kheno salbrum kwrwngwi thangpi sinai, salbrumno samung tangwi thang sinai. Obo hai kheno miyani, oboni kwbangma panda swkang, election ni swkang, election ni swkang jephuru chini takhuk Dhirendra Debbarmani bagwi MDC tabuk Debsora Kochusorani, bini bagwi jephuru campaign khlaio, hopung sapung chaya nwngya thuya khai hor sal o jaga thangwi bo kok sanani, o jaga thangwi bo kok sanani, o jaga thangwi bo kok sanani. Tabuk jak, tabuk khe obo haino wng thangkha je tabuk kok sanani jaga kwrwi kha. Election ni swkang Nepal tila o ang muitu tongo. Election ni swkang Nepal tila o bubagra bai chwng yakrom lai kok riwi phaimani tongo ang. Nepal tila o. Chwng tabuk kwplai ma khlainai chini Dhirendra Debbarmano chwng vote riya, chwng Anaros chino se vote rio, Anaros no kwplai khai phainai, Anaros no kwplai khai phaimani pore o, o Nepal tilani o moncho o phai chwng teisa norok bai kok sapai phinai hinwi bubagra kok ri phaio. Ano kok sanani riphuru bo ang bo kok riwi phaio je ang norok bai o jaga o teiwisa election paimani yagulo kwplai khaiwi norok bai kok sanani phainai. Phiya ba jephuru election paiwi teiwisa haino hai Nepal tilani mato thangkha, ani bagwi kok sanani jora kwrwi kha. No matter, neta kwbangma, neta kotor kotor phaijak ba ani bagwi jora kwrwi. Bas paikha. Chini takhuk Philip Reang ni observer swnamwi rohorjak kha election ni swkang. Election ni swkang kwbangma kamio thangwi, kwbangma kamio chwng election campaign khlaikha. Election campaign o thangwi ang kwbangma borokno kok ri kabujak tongo. Chini takhuk Philip no norok kwplai khlai di. Chini takhuk Philip Reang bai ang noni kami kamio teiwaisa bo bai kwnwi phaiwi norokni subida osubida ni kok khwnanai hinwi samani tongo. Phiya chini takhuk Philip bo haino MLA wng thangmani pore o jak jotono borok assembly o kok sanani nango, bongni administration ni samung tongo, bobo jora rimanjaliya, hwnkhe bobo MLA wng thangmani pore o ano tabuk baksa baksa borok call khaio, "Ei observer matang nwngle phainai samanle, chini Philip no kwplai khekai nwngle phainai samanle chini para o. Na chini para o nwng phainani kok rijak tongmani biko pha phailiya no nukjakliya. Election pai thangmale, MLA chwng swnamwi rohormale, nwng pha phailiya," hinwi baksa baksa borok bai ang tak hinjagwi tongo. Phiya ba chini takhuk Philip Reang MLA, bo samung, bini samung bo tangwi tongma bai bo ano jora riwi maliya, ata phaigra di, chwng kamio kwbangma kok rimani jaga o, nwng je kok ri kabumani, a jaga o nwng bai baksa thanglaiyano hinwi bo ano jora rimiyani bagwi se ang phaimiya. Ang bagwi Kanchanpur ni chini aroni takhuk rokno norokni election ni swkang ang campaign riphuru kok ri kabumani norok bai teisa phaiphinai, nokni subida osubida ni kok khwnanai hinmani chini takhuk Philip, chini MLA jora rimiya ano nihinya kuni bagwi ang phaimiya. Bo jephuru nihinnai ang aphuru phainai. Obo hai khaiwi chini kwbangma songothon jephuru ni simi puila ni simi no chini o jaga songothon khlai lai phaiphuru bo haino kwlai kiti dera koro wnglai kha. Chini o jaga o jephuru puila observer swnamjak kha committee khlai lainani bagwi. Observer khlai phuru chini o jaga o chini takhuk Sunil Debbarma, TSF ni GS, chini ata Anthony Debbarma, advocate, borokno khlai riwi no o jaga o Koromsora town hall o committee khlaijak kha. District president aphuru chini takhuk Hiron Debbarma no chongjak kha. O jaga o jotono observer soho tinta assembly ni borok rok achuk laiwi jotono kok chap laiwi Hiron Debbarma no district president hwnwi select khai ri rohorkha. Tei kwbangma bumung je jotono je jani ja mote khai Ambasa, Samunu, 48 Koromsora ni borok rokno mili riwi chwng committee khlai rohorkha. Ang o kok samani karon tongo do, aroni hoitono abo hai kheno deramung phaikha chini bisingo. Abono tabuk bo thik khlainani jora tongkhu. Chini takhuk Prosmit, norokno bo hambai, norok obono kisa naidi. Norok central o tongo jehetu, youth rokno norok twidulwi tongo jehetu, norok obono kisa kheyal khaidi, naidi. Hwnkhe abo hai khaiwi jephuru chongwi rohorjak kha, o jaga o list khlai rohorkha ekta observer soho, jephuru list out wngwi phaikha, bumung jotono juda juda. Tini ang kebono hamya hwnmani kok ya, kebono chaya hwnmani kok ya, system ni kok samani. Youth ni president chonglaijak kha, youth committee chonglaijak kha, chini takhuk Sadin Debbarma ni nogo achuklai youth committee no chonglaikha. Youth committee ni chonglai phuru aro bo haino takhuk Omen Debbarma no president swnamwi rohorkha, chini takhuk Niren Tripura no president tongdi himani bo TSF o tongo hwnwi tongmaya, bo nije gosiwi tongmaya hwnwi sawi aphuru ri rohorkha. Niren wngkha, Omin wngliya, aboni ani kunu dukho kwrwi. Tamo khe system o tongkha hwnkhe chakhamu. System o kwrwini bagwi aphuru oro joto achuklaiwi house ni kunu dam si kwrwi kha. House o achuklaiwi select khe ri rohorkha Omen Debbarma, list out wngwi phaikha Niren Tripura. Aboni pore abono twilai kok salainani hwnwi chini takhuk Runel Debbarma aphuru wngkoni youth ni president. Bini nogo porjonto thangkha. Yago rang puisa kwrwi lai. Chini takhuk oroni contractor Samir Debbarma, bo nije gari bhara riwi gari khungnwi khungnwi twlangwi chini takhuk Runel ni aro thanglaikha, kok salaikha, kunu solution wngliya. Abo hai khe bubagra bai bo kok salaikha, bubagra bai kok salaimani pore o bubagra je list, house ni list rohorjakmani bai list out wngmani abo tamoni bepar, tamoni bomo hai wngwi chwngno bubagrani chamber o ni hinwi chini leader rok bai achuklai kok rok bo salaikha, kintu kunu mimangsa wngliya, bubagrani kok ponto khwnajakliya. Aphuru chimino deraui phaikha. Tini ang srai srai kok sao. Aphuru chimi deraui phaikha. Tabuk miya wngko tei kaisa kok wngko, 9 August, 9 August borok wngko World Indigenous Day. World Indigenous Day ni kok ang sawi no khwna rikha, abo teisa sana thangliya. Chini Longtrai Valley o no ebong chwngno, chwngno hwnmani kok ang hwnya do, chwng abono puila naikolwi twidulwi twi phaikha. Othocho World Indigenous Day jephuru palainani thango chini Tipra Mothani bwkhaktwi ani jaga se kwrwikha kok sajaknai. Miya 23 August ADC achaimani sal, chini takhuk James Debbarma phaijak o jaga o, o panda o, chini borom gwnang bukhuk Gita Debbarma phaijak, chini borom gwnang okra Mebar Kumar Jamatia song bo phaijak. Ano bo borok invitation rikha, invitation o rijak special guest, special guest hinwi thangkha, ano invite riwi thangkha. Thangmani pore o wngko Tipra Mothani founder hinwi borom riwi wngko risa totra riwi, aboni pore jotono no rikha risa, prai 30-40 jon moto miya risa rikhana. Chini oro onek leader bangkha, abo kaham kok, nab naithotok, nukthoktok no kaham no. Rilai baimani pore o chini takhuk Niren Tripura kok saka, chini takhuk Abhijit Tripura kok saka, chini takhuk Ratish Tripura kok saka. Aboni pore o chini local o hwnkha khe ani jorao kok sanani jora pai thangkha, leader belai bang thangma bai. Tabo ang kha nangwi samani kok ya, real kokno tini ma sasinai mani bagwi se ang ma sao. Obo hai kheno sob somoi no norjago, obo hai kheno sob somoi no kacherwi tondi, bini khorang no muthub di. Ani khorang muthubmani bai chini Tipra dophani jodi no lab wngo hwnkha khe ano norwi rohosuk di pura. Ano pura norwi rohosuk di. Tamo khe obo hai khe nihin nihin twlangwi opoman khlainani ta nai di. Nwng ano opoman khlai khe hwnkha khe abo chini dophani sago birman khlaimani se khlaio. Tini tabuk jodi no Khowai hai jagao chini takhuk Prosmit no nihini twlangwi YTF ni central ni khoroksa adong phaidi hinwi nono invitation letter o bumung riwi, invite riwi twlang thangwi, risa bor riwi, buino kok sarimang sarimang jora pai thangkha, nwng ma saliya hwnkha khe nono lachi riman da kwlai, na nono borom riman da kwlai, abo norok bo uansugwi nai di. Rikha borom to rikha, hambai aboni bagwi Tipra Mothani founder hinwi, Tipra Motha songchai phainai hinwi ano borom rikha miya. Belai kheno hambai. Ang obo samani karon do ang kok ma saya hinwi dukho nangmani kok ya. Kintu kwbangma bororok, birodhi party ni bororok swngo, "Tamo nong bising kheklaijak da? Non khe kun jaga o kok sarima bo nukya." Central level ni program wngthung, yang khe founder phu, founder phu, founder phu. Central level program wngkhai bo kok sama nukya. District level program wngkhai bo kok sarijak nukya. Block level wngkhai bo kok samani nukya. Kwbangma jora obo hai bo wngkha. Bubagra no thangwi complain. "महाराज, परितोष को ये प्रोग्राम में बुलाया था, उसका घर के नजदीक में प्रोग्राम था, मनु में प्रोग्राम था, करमसरा में प्रोग्राम था, अम्बासा में प्रोग्राम था, ये डिस्ट्रिक्ट के नजदीक में ही है, लेकिन वो प्रोग्राम में नहीं आता है।" Bubagra no hwnkha complain rijak, yang Paritosh Debbarma no hwnkha khe sachi sajak ya. Tini program, tinini 12ta o program hwnkha khe, hwnkha 11:45ta o khobor rijak. "Hello, oi, nwng nogo de, nwng le yang yang tongo, nono sajak ya wngkha. Nwng tini program phai de manno, koita somoi program?" Khe 12ta somoi. Khobor khaiman koita? 11:45ta. Obo hai kwbangma wngkha. Hwnkhe nwng a jora thangwi mannai. Yang hwnkhe bo nihinjak bono bo phaiya. Ayang hwnkhe bo nihinka phaiya. Yang hwnkhe bo, ar nihinwi thangkha hwnkhe bo iko risa bo riwi kok sana jora kwrwi khe. Miya chini takhuk Niren sao, dara kok sarina tongmani no. Neta kwbangma thangkha ba, borok bang thangkha ba, sari maliya so. Ni kok sarinani kok ya. Ang puilani simi no sajak, chini oroni borok rokno bo system o bo ang sajak. Actually, aswk borok kwbangma no kok ta sari di. Tin theke char jon borok no kok sari kha hwnkhe jothesto khwnanai rok bo kaham wngo. Tai chini miya wngkha chief guest hinwi chini borok gwnang, Mebar Kumar Jamatia no tubukha. Kok sanai aswk khe bangmani bai jephuru chief guest kok sao, o hen chair khali wng thangkha. Hwnkhe chair khali o kok sariwi tamo phaida wngkha? Tamo phaida wngkha? Bono kok sariya khe bo khatiyano, bono kok sariya khe bono khatiyano, bono kok sariya khe bo khatiyano. Amo hai naiwi select khai khibidi. Duijon, tinjon, tinjon hwnkhe se jotoni slai kaham speaker. Tam bagwi himale chini borok rokni o bokhorok bo khwnanani moto khomota aswk kwrwi. Duijon theke tinjon ni kok aram khe kaham khe khwnawi mano. Aboni bagwi select khai khibidi, kuno bepar ya bwle, adino jesa phano phaithwng. Abono hwnkha khe chwng CPIM ni adopt khlaina nango. Jeta system kaham no hwnkha khe chwng jesa party ni phano wngthwng, jesa bodol ni phano wngthwng, chwng adopt khlaina hanani nango. Press meet jora phai khe joto kok no sanai dara, keboni yes mang wng tonglak. Yes, ang le wngmaya. Ang nukha CPIM ni, CPIM ang tabuk bon phano se khaikha mo, ani jibono CPM to khaiya ko, baksa baksa borok ano sao CPM, CPM khai phaijak, ahai khai phaijak, ang CPM khaiya ko, tangwi khaiya manle CPIM Tiprasano belai kheno thokok kha, Tiprasani laibumano sokomornai, ekdom yaphang hwnkha khe CPIM rok. Aboni bagwi CPIM khaimaya. Phiya CPIM ni system hai o Tripura rajyo ang nusi nukya. Nukya. Bongni ang nai naikha. Onchol sompadok, jela sompadok, borok jephuru bongni jesa phano wngthwng, organize jesa phano khaithwng. Organize jesa phano khaithwng, shramik songothon khaithwng, nini o krishok songothon khaithwng, nini motor union khaithwng, jesa phano songothon khaithwng thwng. Aro kok sanai borok select khlaijak dui theke tin jon. A jagao kwbangma MLA tongo, MDC tongo, minister tongo, minister rok porjonto kok saya thangmani din tongo. Norok follow khainai di. Bongni moncho koijon leader wng tisaba borok? Koyekjon borokno ekdom selected. Borok hwnkhe phaida naio. Bomo hai phaida, o borokno o jagao kok sarikha hwnkha khe bwkha habrwi mano, o borokno no kok ma sarinai. Phiya bo tabuk chini o jagao hwnkhe omo hai wng tongkha je, hoi, bo district ni kaisa leader, bono kok sariya khe bo khatiyano. Bo block ni khoroksa, bo youth ni central ni, bo koni TMP ni central ni, bo district ni, bo block ni, bo onchol ni, o ma sima kwrwi kha. Miya chini oro motamuti risa rimani 30 theke 40 ta rok risa rilai khana, borom rilaimani, borom rilaimani kaham si, hamya ya. Abo kaham no. Phiya ba borok rokni aswk khomota kwrwi, khananai rokni aswk khomota kwrwi. Chini main nahanani hwnkhe tamba, borokno chwng bahai khe bokhorogo habrinai. Bahai khe bokhorogo habrinai. Tipra dophano thansa khlainani jagao tini i Paritosh Debbarmani bo obodan tongo. Tongo. Tini rwchapma bai, chwng kok sama bai khe Khowai Ramchandra Ghat hai jaga rogo ang tabukbo muitu tongo. Aphuru chwng NGO tongkho, ang tabukbo muitu tongkho. Khowaio jephuru program wngo, kwbangma borok rok kapkha, takhuk rok rwchapmung rwchapphuru. Tabukbo ang release khaimaya kho, rang puisa kwrwini bagwi. Ang koyekjon borokno sanwi bo naikha, da Arunni swijak. A jorao a rwchapmung belai kheno borokni bwkhao nangkha. Takhukrok norok tamoni sring sring ba tong, bukhukrok norok tamo uansugwi tong, chini ha, chini ha tongmarok, laibuma kothoma tongmarok, twrwk twrwk kwmawi tongkha. A rwchapmung kwbangma jaga ang rwchapjak. Norok search khe naidi mobile o nukgano. Phiya ba a rwchapmung no ang tabukbo release khai maya kho. Jephuru ang o bubagra no khwnari kha o rwchapmung, bubagra o rwchapmung no release khlainani hinwi. Aphuru koyekjon leader ang tabuk bumung saya kho, ulo nangphuru srai srai sanai. Khwnawi, "नहीं bubagra, ये नहीं होगा, ये आदमी के दिल नहीं छुएगा, इसमें जोश नहीं है गाना में," hinwi. Joto gan juice bai wngya. Bubagra bo amo hai sajagwi bo ba interest naiya hai wng thangkha, ang bo ani jephuru chugo ebong jephuru logi rinai o rwchapmung no ang release khainai no khainai hinwi chongwi tongo ang. Tangwi hwnkha khe bui kebo saimaya phano ang saimano o rwchapmungni bisingtwi Tipra Motha o, Tipra dopha o kaisa revolution tubujak, kaisa swlaimung tubujak, borok kha swlwkjak, bura bwrwiswk kablaijak o rwchapmung bai. Bwskangni kisisa antara bai simi se ang o rwchapmung bai chengwi phaio. Rwchapmung paibaikha, music complete wngbaikha, tak video khlainani bagwi simi baki tongkho. Jephuru music khlainani ang ani naharmung o jaga obo haino tongo je joto singer rokno, kwbangma actor actress rokno o jaga video o tubuwi thansani je prokrito naharmung abono phunuknani, ebong rajnoitik neta rokno bo kwchak kuphur kormo kwkhrang je khainai rok phainani gosio wngkha khe o frame o tubuwi Tiprasa rokno frame o tubuwi o rwchapmungo dabainani hinwi planning khaimani, phiyaba khlai maya. Rwchapmung recording khaina bagwi simino chini takhuk Gobind Debbarma, chini takhuk Omor Debbarma, chini takhuk Manik Debbarma song belai kheno support khaikha, chini bukhuk Murasing, Rumi Murasing songrok. O rwchapmung ano belai kheno support khlaikha, recording khlai thani o. Ebong 22 theke 24 jon moto wngkha na, ang muitu mansuya tongkha. 20 jon ni upor singer no rwchap rikha, ang baithangbo nije kisa rwchapkha. Khe abo hai khe a rwchapmung tabukbo kwlaijak kho, khlainai ang release khlainai abono, ang ajiwi phano khlai sinai abono. Tamkhe jephuru recording khlainani phuru kwbangma borok rokno support khlaikha, rang puisa bai chubakha, prai 50,000 moto a jagao khoros thangkha. Tabuk hinwi mano gan recording ni bagwi simi da aswk khoros hinwi. Gan recording ni bagwi simi aswk khoros ya. Khoros wngkha khe kwbangma singer no rwchap rikha, jehetu oro 20 jon ni upor singer no rwchapjak, joto borok ek dino thangwi wngkha recording khlai mani ya. Tini homukno twlang khai, khwna homukno, khwna homukno twlang khai, soni homukno, abo hai khe thanglai phailai khlailai mang. 50,000 moto khoros baikha. A jagao ang ta bung sana thangya. Chini Tipra dophano hamjaknai koyekjon engineer rok a jaga sponsor khlaikha. Ang tabuk sana thangya kho bohong tong. Tabuk video karinani bagwi simi ang kulok ya kho. Chak abo kaisa part. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe tabuk soi soi chwng thansa ni yapri selai da tong. Abo se ang tini ni main point. Chini bo jagao pherlaimung pherwi tongkha. Hachingno ang sakha, INPT hwnwi jephuru TUJS, TNB, IPFT swbailai INPT wngwi phailai phuru, aphuru ni je dosa wng tongmani tabuk Tipra Motha o dosa wngwi tongo. Prokrito babe jephuru puilani simi Tipra Motha ni bagwi je him phainai rok bongni jaga kwrwi wngwi tongo. Tangwi himale je jani ja line ni borokno jaga swnam rina thangtini, je jani ja party ni, swkangni party ni borokno jaga swnam rina thangtini bo o obosta kwlaiwi tongo. Tini ang ani o jaga bono ang nijebo omo hai, ang nijebo obo hai. ADC election ni dino, ADC election ni swkang jephuru bike rally, 21 din bike rally khlaio, ani baba wngkha three time paralysis stroke wngjak, ani baba bisnao kwlaijak. Jotoni slai ang bai milio, jora jora koi rok tongo mai chaya, bisnao kwlaijak, ang phai mai tugui chari khe mai chao. Hai phano bo samung, bo hamjagwi tongmani bai bo phan tugui tongmani bai ang khlaikha. Thik ADC election ni dino, tini ADC election ni dino ani baba 10ta 10 minute o langma chogwi thango. Ani nokni borok joto election vote rinani thangkha. Asini ang baba no mwrwgwi tongo. Baba ano 10 din swkang kok swngjak. Phutua, ano nogo phutua nungo. Phutua nini election campaign paino da wngkha? Chini bubagra ni bodol pade paino, nini bubagra ni bodol pade paino, bahai wngno bisna tong twi swngo. Baba no sao ang, "Baba, tei 10 din hwnkha khe campaign painai." Hwnkhe bo aphuru sao, "Tei 10 din hwnkhe paiyano hai da?" Ih, hinwi sakha. Do hwnkhe nasingano hinwi aphuru kaisa kok samani ang buji manliya. Do hwnkhe nasingano hinwi samani buji manliya. Phiyaba je dino election, nokni borok joto vote rina thangkha, ani ma baba songrok, dada songrok, bachwi songrok vote rina thangbai khe ang nogo mwrwgwi tongmani jora. Hwnkhe baba ano sao twi kisa khani gadi twi rikha. Twi rikha hwnkhe jephuru twi nwngkha, yago romkha chwrap khe liksa lai thangkha. Gori nai naikha 10 ta 10 minute. Aboni pore babani kwthwi berewi ang vote riwi phaikha. Vote riwi phai ani kaisa ni bagwi vote fail da wngno hwnwi vote riwi phaikha. Phiya ba election paimani yagulo obo haibo hinjakha Paritosh Debbarma ni nukhungni borok vote riyani bagwi Tipra Motha pailiya rok hwnwi baksa baksa borok rok kok silchakha, jak silchawi tongthung. Hwnkhe tabuk abono chini MLA Paul Dangsuno bo ang onek bar no saka, kisa kok chaplaiya nwng je saka nukmani bai bising nukmani bejuwa wng tongkha mani bo tabuk bo jora rimiya kho, hwnkhe jora jora o hwnkhe ang tabuk khe call bo khailiya, tangwi hwnkhe bono ang call khailiya, kubui kok jata tabuk call khailiya.